إن الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Сийлахь волу Дала кхидӀа хьадуьйцу ШуӀайб-пайхамарх лаьцна, Ӏалайхиссалату вассалам. ШуӀайб иза Мадьян бохуш йолу цхьана юьрта ваийтина хилла АллахӀ Дала. Иза и ша къабилату минал Ӏараб боху Ибну Касира, АллахӀ реза хуьлийла цунна, Ӏарбойн цхьана тайпанах тайпа хилла-кх иза. Валлаху аӀлам. Сийлахь волу Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإلى مدين أخاهم شعيبا. Ша и Мадьян бохуш йолу юьрта я гӀала ваийтира церан ваша, царна пайхамар хилла, уьш нисло аьлла цаьрга, иймане буьйла аьлла, ширках дӀакъаста аьлла, ШуӀайб ваийтира. قال يا قوم, цо элира: «ХӀай шен къам, اعبدوا الله ما لكم من إله غيره». АллахӀан де Ӏибадат, АллахӀ воцург кхин делах аша хӀун до? АллахӀ воцург кхин дела оьшу шуна, боху ШуӀайб-пайхамаро. Дала ма-аллара кхечанхьа: «ما غرك بربك الكريم». И комаьрша волу эцу хьан Делах хьо хьан ӀегӀийна? Аьлча АллахӀ Дала цигахь ша хьуна яа а ло, мала а ло, доьзал а ло, могушалла а ло, иштта кхидӀа а. Ша волушшехь, и ша долу хӀума луш верг ша волушшехь, ша воцчун кхечун Ӏибадат хӀунда до ахь, боху Дала. Ша воцчун кхечуьнга хӀунда кхойкху ахь, хӀунда доьху ахь? «ولا تنقصوا المكيال والميزان». Юха церан къиношах цхьа къа хилла, хӀума юстучу хенахь а, я хӀума узучу хенахь а, терзан чохь хуьлийла иза, я цхьана гӀутакхи чохь хуьлийла иза, иза эшош хилла царна, ямартло лелош, тешнабехкамаш. Аьлча нийса хӀума юстуш ца хилла цара, нийса хӀума я узуш ца хилла цара. Масала, кӀаде дуст. КӀаде цхьаболчара дӀаса озадо. Цу кепара иза хила дезачуьра кӀезиг хуьлуьйтуш. Ткъа кӀаде ийза а ца деш дуст деза. Я эцу кепара ахьар вай дукхахьолахьа дусту гӀутакхи чохь. Амма цигахьа, масала, кӀезиг дуста гӀерташа хӀилла леладо цара. Эцу кепара я терзан тӀехь хӀума юхкучу хенахь, оьцучу хенахь хӀуъа елахьа, и цхьаболчара терза цхьа даздоша тӀе хӀума улле охьатаьӀадо. 5 грамм, 10 грамма эшадо цара. Иштта ямартло, и тешнабехк лелош хилла ШуӀайб-пайхамар волчу хенахь, Ӏалайхиссалам, цуьнан къомо. Цундела церан и къа ма леладе боху цу ШуӀайбо, Ӏалайхиссалам. «ولا تنقصوا المكيال والميزان». Иштта эшам ма бойла аша, шаьш хӀума юстучу хенахь а, хуьлийла иза кӀаде, хуьлийла иза я муьлхха кхин хӀума, «والميزان», иштта терза а эша ма дойла аша. Дала кхечанхьа муха боху: «ويل للمطففين». Ӏазаб хир ма ду терза эшочарна, боху Дала. «الذين إذا اكتالوا أو وزنوا على الناس يستوفون. وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون». Нахана шаьш узучу хенахь, шайна оьшучу хенахь нисйо цара, амма нахана юхкучу хенахь эшайо цара, боху Дала. Нахана узучу хенахь эшайо цара. Царна цундела Ӏазаб хир ду, боху Дала. ХӀокху меттехь иштта ШуӀайб-пайхамар, Ӏалайхиссалам, боху шен къоме: и терза нийса оза, юстуш йолу хӀума а, юхкуш йолу нийса оза. «إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط». Шена шу дика ма го, боху цо, дехаш. Аьлча: «معيشتكم ورزقكم، فأخاف أن تسلبوا ما أنتم فيه من انتهاككم محارم الله». Шу дика Ӏаш ма ду, боху цо, амма и Дала хьарам дина долу хӀума, боху Ибну Касир, и Дала хьарам дина долу хӀума аша нагахь санна лар ца дой, тӀаккха Дала шуна Ӏазаб хуьлуьйтур ма ду, цундела и терза нийса оза. Дела цхьаъ ве, терза нийса а оза. Вовшийн зулам ма де, боху цо. إني أخاف عليكم عذاب يوم محيط, нагахь санна аша ийман диллина шу ваьшна ца дахкахь, эхарт дийнахь шуна Ӏазап хиларна кхоьру ша. Дала шуна эхарт дийнахь жоьжахати лур ю, аша нагахь санна шеца накъост вахь а, иштта терза нийса ца озахь а. Цундела Дела цхьаъ ве, терза нийса оза, боху цо. ويا قوم, юха а боху цо, хӀай шен къам, أوفوا المكيال والميزان بالقسط. Нийса юстийла аша, нийса узийла аша шаьш хӀума юхкучу хенахь. Нийсонца. ولا تبخسوا الناس أشياءهم. Нахана эшам ма бойла аша, шаьш царна хӀума юхкучу хенахь. ولا تعثوا في الأرض مفسدين. Латтана тӀехь бохам, зулам даржа ма дойла аша, боху цо. Цу кепара ШуӀайб-пайхамара, Ӏалайхиссалам, шен къоманна хьехар деш ду. Ибну Касир далош ду, Ибну Ӏаббас элира аьлла, радияллаху Ӏанхум: «رزق الله خير لكم», Аллахьан ризкъ иза дика ма ду шуна. Аьлча нахана эшам беш, шайна цхьа пайда баккха ма гӀерта. Аша, масала, кийла хила езаш йолу хӀума ахь 5 грамм ахь эшехь, я 1 грамм ахь эшехь, ахь хьайна деш дерг зулам ма ду. Хьайна зулам хӀунда до ахь? Ахь и терза узучу хенахь, масала, эшам беш хӀума дой ахь? Эхарт дийнахь хьайна къинош гулдеш ву хьо. Ахь стагана эшам бина, ямарт бина, тешнабехк бина, доцург ду аьлла, ахьа нагахь санна нахана ямартлонца хӀума юхки, эхарт дийнахь цо хьан диканаш хьаоьцур ду, я цуьнан вонаш, цуьнан къинош ахь схьаоьцур ду, хьуна оьший и хӀума? Цундела нийсо лелае. Цу кепара ду цхьаболчара, масала, хохкуш йолу хӀума а юхку, ямартлонца, тешнабехкца, цу хӀуманна тӀехь кхачам бацара ца олу. Эцу кепара жижиг духкучара а олу, масала, хӀокху бежанийн 2 шо бен дац, ткъа цу бежанийн, масала, 10 шо хуьлу я 15 шо хуьлу. Аьлча къена бежанна къона ду бохуш духку цхьаболчара. Иза иштта дуккха а ямартлонаш лелайо. И ша йолу ямартло кху чу йоьду, и ямартло ма лелае боху, ай йохкар-эцар лелочу хенахь ямартло ма лелае, бакъдерг дӀадийца айхьа юхкуш йолчу хӀуманах. «إن كنتم مؤمنين», Дала шайна хьалуш долчу ризкъах тоам бай, совца и Делан ризкъ дика ду шуна, нагахь санна шу ийман диллина шу тешаш делахь, боху цо. ШуӀайб-пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен къоме. «وما أنا عليكم بحفيظ», ткъа амма ша ва ма вац шу лардан ницкъ болуш, боху цо. И бохург хӀун ду аьлча, «رقيب ولا حفيظ، افعلوا ذلك لله عز وجل، ولا تفعلوه ليراكم الناس». Ша дерриге Делан дуьхьа де, ша шу лардан шуна тӀехӀоьттина вац, хаийла шуна Далла шу гуш дуй, аша деш долу дика а, аша деш долу вон а, ша дерриге а. Дала иштта бекхам бийр бу шуна. Дика динехь дикан дуьхьа а, вон динехь вон дуьхьа а. Ма бе цу кепара а нахана эшам, шаьш юхкучу хенахь, шаьш оьшучу хенахь а. Масала, кхузахь масал ду, ахьа цхьанна хӀума йоьхкина, хохкуш ерг хуьлийла иза. Амма цунна тӀехь цхьа кхачам бацар хилла. Хьуна хиънехь, ца хиънехь а, и хьоьгара хӀума эцнарг вуй, цуьнанна шина хӀуманах цхьа хӀума дан бакъо ю. Дуьххьарлерниг а, и ша эцна хӀуманна тӀехь цхьа кхачам бацар хилар гучудаьлча, хьайн хӀума хьаэца, сан ахча схьало ала йиш ю цуьнан, шолгӀа агӀо, и кхачам бацар хилар бахьана долуш, цу эцна йолу хӀуманна охьаболуш болу мах буй, и мах схьало ала йиш ю. Ткъа и хӀума йоьхкинарг а, ша йоьхкина йолу хӀума, и йоьхкинчо, и ша эцнарг варий, цо бохург дан дезаш ву, и йоьхкина йолу хӀуманна тӀехь хилла долу кхачам бацар шена дуй хиънехь а, ца хиънехь а, шозза а. ШуӀайб-пайхамар кхидӀа, ШуӀайб-пайхамаре тӀаккха цара боху шайна цо хьехам бича, Ӏалайхиссалам. «قالوا يا شعيب أصلاتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا؟» ХӀай ШуӀайб, боху цара, эцу хьан хьехамо, эцу хьан ламазо. Ибну Касир боху, АӀмашас элира аьлла, قراءتك, аьлча хӀинца ахь тхуна дуьйцуш долу хӀума. Цо омра деш ду тхуна, أن نترك ما يعبد آباؤنا, тхан дайша Ӏибадат дина болу и тхан делой бали, цӀуй, тӀулгаххий, дечкаххий бина болу. Уьш Ӏадбита боху цо, боху цо аьлла. أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء، فنترك الطفيف على قولك في أموالنا نفعل فيها ما نريد. Иштта тхайна луъург лела ма де боху ахь тхан даьхница, боху цара. И бохург ду, тхайна оха тхайна луучу кепара уза а узуш, дуста а дустуш юхкур ю тхайн хӀума. Тхайна лаахь а, эшам бийр бу йохкар тӀехь. ХӀунда аьлча сайн луучу кепара йохка йиш йолуш ву со, и боху цо шен дагахь. Амма шен луучу кепара йохка йиш йолуш вац. Кийла ю бохуша, цхьа грамм эша а еш цо и йохка мегар дац. Кийла ю аьлла, иза кийла хила еза. Иштта кхидӀа а. Я метр ю аьлла, иза метр хила еза, иштта кхидӀа а. Эшам ца беш цу тӀехь. Ямартло, тешнабехк ца беш. Амма хӀокхара боху шаьш шайна луъург дийр ду. إنك لأنت الحليم الرشيد. Ца бешаш боху цара хӀара. Хьо ма чӀогӀа дика а, комаьрша а ву, нийса а ву. أي ميمون, хьо ма дика ву шайн даьхнаш лардеш тӀехь, хьо ма дика ву, хьо ма комаьрша а ву, хьо ма дика хьехархо ву, хьо ма чӀогӀа къахеташ ву, хьо ма эсала ву, боху цара. Ца бешаш. Тхан даьхни тӀехь тхайна луъург дан йиш йоцуш. Дала и даьхни хьуна делла хиларх хьайна луъург дан йиш яц хьан цунна тӀехь? Дала бохучу кепара бен даккха йиш яц, Дала бохучу кепара бен хьажо йиш яц хьан и даьхни. قال يا قوم, цо боху, хӀай шен къам, أرأيتم إن كنت على بينة من ربي؟ Хьовсийша, нагахь санна ша нийса некъа тӀехь валахь, шен цхьа бух балахь, ша пайхамар хилар гойтуш, тӀаккха хӀун до аша? من ربي ورزقني منه رزقا حسنا, шен Делегара. Иштта шена дика рицкъа а делла цо. وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه. Иштта ша я лууш ма вац, боху цо, ша шуьга де аьлларг, ша дуьхьал хӀума деш. Аьлча и бохург ду. Нагахь санна цхьаъ хьехам беш валахь, цо нахе де бохург ша деш хила веза иза, ма де бохург ша деш хила ца веза иза. Цу кепара хӀокхо боху ШуӀайб-пайхамар, Ӏалайхиссалам, шуьга ма де бохург ша ма ву ца деш. Аьлча шуьга терза нийса оза а бохуш, ша харц терза уьйзуш ма вац. Ша нийсо лелош ма ву, ша дийриг бен ма ца боху ша шуьга де. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت. Шен ницкъ ма бу нийсо лууш вара ша, шуна маслаӀат лууш вара ша, нийсо лууш вара ша, боху цо. لا أنهاكم عن شيء وأخالف أنا في السر, боху Ибн Касир. Аьлча ша ван ма вац шуьга цхьаъ де бохуш, юханехь шуьга ма де бохург ша деш, шуьга ма де бохург ша ву ца деш, Ӏад Ӏаш, масаллин. وما توفيقي إلا بالله. Амма шен цхьаллиг цхьа ницкъ а бац Делегахь боцург. Аьлча Дала шегахь белларг бен ницкъ а бац шегахь, Дала делларг бен я цхьа а дика а дац шена. Иштта кхидӀа хьадуьйцу цо: عليه توكلت وإليه أنيب. Цу АллахӀана тӀе а тевжина ша, цуьнга са а туьйсу, боху цо. Цо хӀун гойту, Ибн Касир боху, وإليه أنيب бохург, أرجع, шен Делега воьрзу ша. Аьлча дика а, воша дерриге а Делегара хиларх терра, цунна тӀе а товш ша, цуьнга шена гӀо де аьлла. Цу кепара ШуӀайб-пайхамар боху, Ӏалайхиссалам, нагахь санна шу Далла Ӏеса хуьлий, ийман диллина, Ӏад совца ца совций шу, и терза шайн луучу кепара лела а деш, харцонца йохкар-эцар лелайой аша? ТӀаккха шуна Ӏазаб хир ду шуна Нухь-пайхамаран къоман санна, ХӀуд-пайхамаран къоман санна, Солихь-пайхамаран къоман санна, Лут-пайхамаран къоман санна, Ӏалайхимуссалату вассалам. Цундела ийман чу дуьйла, Делега дерза, шайн йохкар-эцар хьанал кепара нийса лелае. واستغفروا ربكم. Делегара шайна гечдар деха шаьш лелийна долчу къиношах. ثم توبوا إليه, иштта тоба де цуьнга шаьш лелочу ширках. إن ربي رحيم ودود, баккъала а шен Дела ва ма ву, дукха везаш. Дукха веза цунна ийман диллинарг, ша ву иза дукха везаш волуш. «واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه». Ибну Касир боху: «استغفروه من سالف الذنوب». Гечдар деха Делегара шайна, шайн дӀадахана долуш долчу къиношах. ТӀаккха шайна оццул хьехам бича цу къомо боху ШуӀайб-пайхамаре, Ӏалайхиссалам. «قالوا», цара элира боху: «يا شعيب, хӀай ШуӀайб, ما نفقه كثيرا مما تقول». Шаьш дуккха а хӀуманах кхеташ дац ахь дуьйцучух. Ца безаш боху цара иза. «ما نفهم ولا نعقل كثيرا من قولك», боху цара. Ца безаш, Ибну Касир, далош ду и. Шаьш кхеташ дац я хьекъале тӀаьхьакхуьуш дац ахь дуьйцуш долу хӀуманашна. Шаьш реза дац ахь дуьйцучунна боху. «وإنا لنراك فينا ضعيفا». Шайна хьо шайна юкъахь го гӀийла боху цара. Ибну Касир далийна, Ас-Суддис элира аьлла: «أنت واحد», хьо цхьаъ бен вац иштта аьлла. Царна хӀун хета хьуна аьлча, нагахь санна стаг ша цхьаъ хилча, и бакъ вац, и галваьлла ву аьлла хета царна. «قال ولولا رهطك لرجمناك», амма и хьан тайпа доккха дацахьара, шаьш тӀаккха хьуна тӀулгаш тухур дара боху цара. И хьан тайпа бахьанехь Ӏад Ӏаш ду шаьш. «قومك وعشيرتك لولا معزرة قومك علينا». Аьлча ШуӀайб-пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен тайпа чӀогӀа сийлахь, лараме долуш, доккха долуш хилла. Цундела боху цара: «И хьан тайпа дацахьара, шаьш тӀулгаш тоьхна вийна хир вара хьо, хьо валлалц хьуна тӀулгаш тоьхна вийна хир вара. Амма хьо Ӏад Ӏе, шайна кхин хьехамаш ма бе», боху цара. «وما أنت علينا بعزيز», я хьо шайна тӀехь я ницкъ болуш вац. أي, боху Ибну Касир, «ليس لك عندنا معزة». Аьлча шайлахь я сий долуш вац хьо, я ницкъ болуш вац хьо. ТӀаккха ШуӀайб-пайхамар боху, Ӏалайхиссалам, цаьрга жоп луш: «قال يا قوم», хӀай шен къам, элира боху цо: «أرهطي أعز عليكم من الله؟» Шен тайпа бахьана долуш совцуш ду шу, АллахӀах кхерар доцуш, аьлча АллахӀал чӀогӀа сийлахь шен тайпа хета-кх шуна. Делах кхера а делла, Деле ийман диллина, ваьш дохуш дац шу, совцуш дац шу, шен тайпах кхера а делла совцуш ду шу, боху цо. «واتخذتموه وراءكم ذخريا». Цу кепара: «نبذتموه خلفكم لا نطيعه ولا تعظمونه». Цу кепара и АллахӀ Ӏадвити аш, дӀатетти аш, цо бохург ца де аш. «إن ربي بما تعملون محيط». Баккъалла а шен Дела ва ма ву, аш мел лелош долуш долу хӀума хууш. Ибну Касир боху: «هو يعلم جميع أعمالكم». Цуьнан маьӀна ду, и Дела ва ма ву АллахӀ, хууш, йовзуш, аш мел еш йолу Ӏамал. «وسيجزيكم بها». Иштта цо шуна бекхам бийр бу аш йина йолу Ӏамалах. Дика елахь диканца, вон елахь вонца. «ويا قوم», хӀай шен къам, боху цо юха ШуӀайб-пайхамар, Ӏалайхиссалам, хьехам беш: «اعملوا على مكانتكم إني عامل». «على طريقتكم» бохург ду, боху Ибну Касир. Аш Ӏамал е тӀаккха шайн некъа тӀехь галбаьлла болу. Шайн ширкийн некъан тӀехь шайн Ӏамал е, шайн луучу кепара раз-пурх шайн терза оза, ямартлонаш лелае аша. «فسوف تعلمون», кеста хуур ду хьуна шуна, «من يأتيه عذاب يخزيه». И сийсазвеш цунна Ӏазаб хьанна догӀур ду, кеста хуур ду шуна. «ومن هو كاذب», харц луьйш верг мила ву, кеста хуур ду шуна. И ШуӀайбас и хӀунда боху аьлча, ШуӀайб-пайхамаран, Ӏалайхиссалам, цара хьо харц луьйш ву, тхо ваьхьа ца теша ма бойту. Цундела боху ШуӀайб-пайхамаро, Ӏалайхиссалам, кеста хуур ду вайна харц луьйш верг мила ву, бакъ луьйш верг мила ву. «وارتقبوا إني معكم رقيب». Ибну Касир боху: «أي انتظروا», аьлча собар деш Ӏе шу, ша собар деш Ӏийр ву шуна, хьанна Ӏазаб хуьлу, мила хӀаллакьхуьлу хьовсур ду вай, боху цо. «ولما جاء أمرنا», юханехь шен омра хьадиъча, боху Дала, аьлча Ӏазаб. «نجينا شعيبا», ша ШуӀайб кӀелхьарваьккхира боху цу Ӏазабах. «والذين آمنوا معه», иштта цуьнца ийман диллина болу нах а кӀелхьарбера ша. «برحمة منا», шен къинхетамаца. وأخذت الذين ظلموا الصيحة. Амма и зулам динарш а, и ийман ца диллинарш а, и харц терза озо лелош лелларш а, уьш ша хӀаллакбира боху цо. Дала, هادمين لا حراك بهم. Ца хилча санна Дала латта дегадалийтина, байина уьш, хӀаллакбина ша берриге а. ШуӀайб-пайхамаран, Ӏалайхиссалам, дуьхьал мел ваьлла хилларг а АллахӀ Дала хӀаллаквина. جاثمين هادمين لا حراك بهم, боху Ибн Касир. Аьлча меттах а ца бовлуш, туьппалгаш санна охьаэгга, Дала байина уьш, хӀаллакбина уьш. كأن لم يغنوا فيها, боху кхидӀа Дала. Ибн Касир боху: يعيشوا في دارهم قبل ذلك. Аьлча хьалха шаьш дехаш ца хилча санна, Дала доьдайира церан, Дала хӀаллакбира уьш. Уьш цкъа а цигахь Ӏийна ца хилча санна, Дала хӀаллакбина уьш. كأن لم يغنوا فيها, цу Мадьян бохуш йолу гӀалахь а уьш ца хилча санна, АллахӀ Дала хӀаллакбира уьш. ألا بعدا لمدين كما بعدت ثمود. Иштта гена ца бевлира уьш, боху Дала, ша хӀаллакбина, Самуд бохуш долу къам хӀаллакдарх тера. Самуд къам иза вай кхул хьалхачулла а хьалха дийцина долу Солихь-пайхамаран, Ӏалайхиссалам, къам дара. Иза Дала хӀаллакдинера, уьш Ӏеса хилар бахьана долуш. ХӀорш а Дала ша хӀаллакбира боху. Дала сурат, масала, Аӏраф чохь боху: لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معه من قريتنا. Ша араваккхур ву хьо, хӀай ШуӀайб, иштта хьоьца ийман диллинарш а. Аьлчи, цуьнан къомо боху ШуӀайбе: ша араваккхур ву хьо а, иштта хьоьца ийман диллинарш а шайн юьртара. Цо хӀун гойту аьлча, даиман ийман диллинарш ара боху, нисбелларш даиман ара боху, чу бухка хьийза бора. Иза массо а заманахь хилла ду. Иштта ца бешаш цара кхечанхьа аьллера ШуӀайб-пайхамаре, Ӏалайхиссалам, сурат Шуӏара чохь ма-дийццара: فأسقط علينا كسفا من السماء إن كنت من الصادقين. Нагахь санна хьо бакълуьйш валахьа, шаьш ийман ца диллича, ахь бохург ца дича, шайна Ӏазаб хир долуш далахьа, тӀаккха стигалара Ӏазаб даийта валахь шайна, элира боху цара. Цу кепара ца бешаш, ШуӀайб-пайхамарах ийман ца диллина цара, ца тешаш. Цундела АллахӀ Дала латта дега а дегийтина, хӀаллакбира боху ша уьш. АллахӀ Дала бусалба долуш бен далар ма лойла вайна. والله أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.